Mae'r lle yma fel siop losin i oedolion. Enw'r siop yw Stori, ond sgwni, be yw y stori? I egluro rhywfaint am y stori, rwy'n cael sgwrs gyda un o'r perchnogion, Fiona, sydd hefyd wedi dysgu Cymraeg. Fiona, dyma ni. Be chi'n gwerthu yma? Cwrw Cymraeg, mostly. Popeth Cymraeg i diod a bwyta. Ac ers pryd chi wedi bod yma te? 6 mlynedd, dwi'n meddwl, ie. Yeah. A mae enw y siop yn hyfryd, sef Stori. Pam dyna enw'r siop? Wel, bob cwrw hefo stori ac mae stori yn pwysig. A ti wedi gosod ambell i beth mas fi fan hyn. Ych chi'n cael nosweithiau arbennig yma. Felly gweithio fi beth chi'n neud ar y nosweithiau yna? Da ni'n cael noson blasu, gin, whisky, rum, sherry. Yeah. Ond mae gynnon ni 10 cwrw Cymraeg ar y tap. Felly mae pobl yn licio cael tasting flights, mostly. Mae'n swnio fel parti arbennig i fi.